to prostě, budeš to dotáhnout, tě si nad zemou prostě, nemusíš se bát normálně co, potlačit ho prostě, aby to krásně sadlo. A já jako nemám tam výhrady, tam bylo jedno, bylo to zaváhání, že si ho potlačil prostě moc, hej, že jsme vyplávali, že to išlo hore a prostě tam to chcelo prostě, je mňučko, len takto prstíkmi pritiahnuť raz do, hej, nič, žiadne ťahanie, len prstíkmi, vieš. Ale akože zvládli sme to, aj keď teda cítil si proste, alebo neviem, či si to cítil, že proste sme išli takto, ináč veľmi dobre.